Ĩmwĩthukĩĩsya yĩũngamĩte mwendo wa saa 7 sya mũthenya, nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku wendee na kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩ ĩthovo ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku, nyie nĩtawa McDonald wa Matthew. Nthĩ ĩvindĩtye ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Nzama nene ya ngwatanĩo ya kĩũteti ya Azimio la Umoja One Kenya yĩkwatw'e ũkomana kwĩ ũmũnthĩ kwambĩlĩlya mwendo wa saa 8 sya mũthenya. Ndongoi sya nzama ĩno evo ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ndongoi ya kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, seneta wa kaunti ya Ilovi, Edwin Sifuna, mũnini wa ndongoi kyamanĩ kya Jubilee, Fred Matiang'i, ndongoi ya kyama kya DP, Justin Muturi, ndongoi ya kyama kya DAP Kenya, Eugene Wamalwa, katĩkatĩ wa angĩ mekwatĩwe kũvika nthĩnĩ wa ũmbano ũyũ. Ũmbano wĩkwatĩwe kũtongoew'a nĩ President ũthũmũĩe wĩa, Uhuru Kenyatta, wĩkwatĩwe ũneenanĩsya mwolooto ũla kyama kĩĩ kya Azimio kĩkwosa ndanĩka twelekele ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027, ũneenany'a ũũkonĩa nzĩa ĩla atongoi aya ma ũvingani meũtũmĩa kũnyuva ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident na tikiti wa Azimio wĩkwatĩw'a kũsumbĩka ũmbano ũyũ. Mũmbunge wa Mukurweini John Kinuthia nĩwatwawa maovisinĩ manene ma kwĩka ũkunĩkĩli va Kenya DCI kenda kũandĩkĩthya ripoti ĩtina wake kwĩkĩwa mbĩnĩ kwĩ ũmũnthĩ kwakya. Kagucia ekĩiwe mbĩnĩ kwĩ ũmũnthĩ kwakya nza wa maovisi ma kambuni wa kũnyaĩĩkya maũvoo wa Royal Media Services ĩtina wa ũkoma kĩsenĩ kĩmwe kya maũvoo kambuninĩ ũyũ kana aikĩĩa kwĩkĩwa mbĩnĩ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Mũmbunge ũyũ ekonanw'a na ũneeni wa kũothothea ene nthĩ ũla ũkũwetwa kwĩthĩwa anaumisye kĩsesenĩ kĩĩ kya kũnyaĩĩkya maũvoo. Mũmbunge ũũ ĩngĩ ewetwa kwĩthĩwa anaumisye ndeto sya kũothothea ene nthĩ e ũmbanonĩ wa ene nthĩ kĩsionĩ kya Kieni, kauntinĩ ya Nyeri kwĩ Wathanthatũ. Mũtumĩa wĩna ũkũũ wa myaka 72 kuma ũtũinĩ wa Wendo, ĩla ĩ kĩvalonĩ kĩnini kya Thungururu, ngalĩko sya Ngelelia ũkambanĩ wa Ithanga, kauntinĩ ya Murang'a, nũtiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũthĩtĩa kĩthimanĩ kĩmwe mũsyĩ kwake kavindanĩ kala ũkũtavaa kĩw'ũ kĩthimanĩ kĩu. Nĩ maũvoo maĩkĩĩthiw'e nĩ mũnini wa chifu wa kĩvalo kĩnini kya Thungururu, Vincent Thairo, na kana Vincent Thairo Mũtambo, ũla ineena na itho ya maũvoo ikĩthisye kana mũtumĩa ũyũ akĩkĩiwe nĩ mbanga ĩno kwĩ ĩyo. Nĩ ripoti tũmbanĩw'e nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsionĩ kĩu, Felix Ndambuki. 12 ve mũtumĩa watũtia ĩtina wa kũlika kĩthima vau mũsyĩ aitata kũtava kĩw'ũ nĩ kana anyithye indo syake, na nĩwamina ũtiwa nĩ thayũ, na nyie na asikalĩ ma vaa Ngelelia Police Post nĩtwamina kũvika vandũ vau na twakũnĩa OCS wa Ithanga ala marespondi na mooka twatonya kumya mũtumĩa ũsu kĩw'ũnĩ na atwawa kũya mochari ngalĩko sya Thika. Nĩkumya ũkany'o kwa ekali ma Ithanga kana ekali ma Nthũngũlũlũ. Mũndũ ethwa nĩwĩnzĩte kĩthima kwake mũsyĩ, ekĩe vitii aiĩĩe, wesa ĩthĩa kĩitonya kũete mũisyo kwa indo kana o ekali ma area. Kwoou nĩtũũmakũlya mũndũ ona ethwa na kĩthima asũvĩe. Na ndĩ ripoti ĩsu mũthukĩĩsya tũmũneiwe nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsionĩ kĩu, Joseph Mũsango. Na nthĩnĩ wa maũvoo angĩ nĩ kana andũ atatũ ala meikuĩtwe nĩ mota nĩmatiwa nĩ thayũ vau kwa vau. Angĩ kauta makwata maũmĩsye ĩtina wa mota ĩno kũkongana na ngalĩ mũthemba wa Maruti kĩsionĩ kya Katundu, kĩla kĩ vakuvĩ na soko wa Mũtitũnĩ, lelũnĩ mũnene wa kuma Masakũ kũthi Kangundo. Maũvoo nĩ kuma kwĩ chifu wa kĩvalo kya Mũmbũnĩ ũkambanĩ wa Masakũ, Matthew Mũlee. Joseph Mwalũkwambua na ripoti ĩno. Kwĩanana na chifu wa kĩvalo kya Mũmbũnĩ ũkamba wa Masakũ, Matthew Mũlee, nĩ kana asu atatũ matiwa nĩ thayũ vau kwa vau ĩtina wa mota ĩla yĩmakuĩte kũkongana kyongo kwa kyongo na ngalĩ mũthemba wa Maruti, vala akua angĩ ala me ngalĩnĩ ĩsu ya Maruti makwata maũmĩsye na masembwa kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ, na vala mĩĩ ya asu matiwa nĩ thayũ yooswa nĩ maovisaa ma volisi yatwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ o sivitalĩnĩ ũsu mũnene wa Masakũ. Kĩoko kya kũamũkĩa ũmũnthĩ nĩtwakwata ripoti ya mbanga kana ĩkwĩthĩwa mbanga vaa sehemu ya Katũndũ, Kasinga sub-location, kuma Masakũ kũthi Kangundo, na nĩwaũsika mbanga nthũku ya lelũ katĩkatĩ wa bodaboda na Maruti, vala kwa bahati nthũku, ala atatũ mekuanĩte ya mota nĩmatiwa nĩ thayũ woo, na amwe ala me nthĩnĩ ya Maruti o makwa, aa ma Maruti matwawa sivitalĩ, na aa namo matiwa nĩ thayũ nĩmatwawa Level 5 Hospital mortuary, o investigation ĩendee ĩtina wa polisi kũvika kĩveti. Ĩvinda ya mbanga ĩsu, mota ĩsu yĩwetwa yumĩte ngalĩko ya Mũtitũnĩ yelekele ngalĩko ya Masakũ. kũũ, vala nayo ngalĩ ĩsu mũthemba wa Maruti yelekele ngalĩko ya mũtitũnĩ. Na kumana na mbanga ĩĩ, yu Chief Mũlee ekũlya mateleva ma ngalĩ na ma mota, vamwe na atũmĩi ala angĩ ma lelũ kwĩthĩwa me metho mũno ĩla me lelũnĩ kũsiĩĩa kũkĩtĩka kwa mbanga ta ĩno. Nĩngũtata ũkũlya andũ, mũno mũno andũ ma mota, matate ũtwaa mota mesũvĩĩte mota na syĩndũ ila ingĩ itũmĩaa lelũ, mew'aa me exposed mũno, kwĩanana nũndũ mota ndĩ body ta ngalĩ ila ingĩ. Kĩtumi nĩkyo nĩngũkũlya andũ matate kwĩsũvĩa vatonyeka lelũnĩ mũno, nũndũ wa mbanga sya lelũ nũndũ iendee na kwingĩva, na mũno mũno lelũnĩ ũsu witũ kuma Kĩthimbũnĩ kũka Ũta. Vau nĩvethĩĩtwe mbanga kadhaa, no tũkũlya andũ matate kwĩtũĩta ĩvinda yonthe, mũno mũno andũ ma mota na ala maendete na kenda wĩthĩe tasinda mbanga ta isu eka kũkwatya andũ maitũ na nzĩa o sya mĩtũkĩ mũno wakati wa kĩthata. Ngĩripoti ya itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma kĩsionĩ kya Katũndũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi ngalĩko sya Kangundo, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Mũndũ ũmwe katĩkatĩ wa andũ 20 ala mavikĩtw'e sivitalĩnĩ wa Gĩtoro Consolata Hospital, ũla wĩ kũya Kambakia, Imenti ya ĩũlũ, kaũntĩnĩ ya Meru, nĩwaĩkĩĩthw'a kana mavikie sivitalĩnĩ ũyũ ĩtina wa kũnyw'a kĩla kĩsilwe kwĩthĩwa nĩ sumu wa ithano mayona ta nzovi kĩsionĩ kĩu kya Kambakia nĩ ũtiiwe nĩ thayũ. Na ũtalo wa ene nthĩ yu ala makw'ĩte kumana na kũnyw'a nzovi ĩno kana ĩthano ĩno yu nĩ andũ elĩ, nĩ maũvoo maĩkĩĩthw'a nĩ OCPD wa Imenti ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Meru, Ambrose Echalo. At first, killer, after receiving a report that people had consumed a substance, poisonous substance, which we are yet to establish. One had succumbed, that is Mr. Martin Muriki, who allegedly lost his sight and was taken to Nkubu Hospital where he passed on. Later, 20 other patients who were suspected to have consumed the same substance, were taken to Gitoro Mission Hospital, whereby they were treated and discharged later that day. A report came in to the OCS Kabakia Police Station from the area manager, one Kananu Lucy, area manager Kabakia, that in the serial number 11, in the serial of the 20 people who had been treated and discharged, one Samson Murithi also succumbed, and he was taken to Meru Level 6 Referral Hospital. Yet to we have any other thing, because maybe the 20 who were treated and discharged, maybe we are not the total number of the people who have consumed this. Officers around, and we have also sent the administrator to if there are who receive care. Athũkũmi ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ matongoew'e nĩ atongoi ma ngwatanĩo syoo sya kĩvathũkany'o sya athũkũmi nĩmatwaisye mĩatĩanĩo ya mũuo mũvaka nza wa mwako wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ. Nĩ mĩatĩanĩo ĩla yĩ na kĩeleelo kya ũsukumĩa MCA ma mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ mavĩtũkĩthye budget ya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ya mwaka wa kĩũthũkũmi wa silikalĩ wa 2026, 2027, ĩla measya nĩ budget nzelesye mũno. Ripoti ĩno twaũmbanĩw'a nĩ Joseph Mwalũko wa Mbua. Nĩ athũkũmi ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩvinda ĩla matwaĩĩsya maandamano mũvaka nza wa mwako wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ, vala meũsukumĩĩa ma MCA ma mbunge ya Masakũ kũvĩtũkĩthya budget ya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, ĩla maweta ta ĩseleetwe mũno kũvĩtũkĩthw'a. Maineena matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi silikalĩnĩ ya Masakũ Mwandu Ruth John, nĩwasya kana ngwatanĩo sya athũkũmi syĩtawa County Government Workers Union Caucus twoka kũete petition vaa County Assembly. Mheshimiwa Kona Mwevitha, mwĩkungĩla ũvĩvyeni. Kwambĩĩa ũnĩ nĩtwĩtha tũimũtembelea kĩwĩa mĩsyĩnĩ kwenyu. Ketha nĩ mũsaa tũkethaa tũilatya kwenyu. Tenda ũiitie tũkethaa tũilatya kwenyu. Athũkũmi nĩmathĩnĩte. Loans ila na tamũkũlya, mũikũlya tũnatwĩe va. Mũitũnenge mbesa tũtiwe tũtũnge kwitũ kũla kwĩ executive. Nĩ executive ĩvĩtangĩka ũneu. Kaũti wenyu wa mũthũkũmi na assembly. Na takũlya Mheshimiwa Speaker witũ, wĩ kĩongozi wa mũndũ mũka na aka me tei, nĩ ngoo ya tei. Ketha aũme nĩmaũkwatĩte mateka, nũtũekea kaũti kaũti ya Speaker. Ũnini wake nĩwaendany'a wa Esbon Mwakavi, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Manas kaũntĩ ya Masakũ. FM kuma vaa nza wa mbunge ya Masakũ, ĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Ene nthĩ ala matheka na ũiiti kuma sivitalĩnĩ wa Kaningo, ũla wodinĩ ya Syaikũlũ kĩlĩonĩ kya Mwingi ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Kitui, kũlĩ silikalĩ ya kaũntĩ ĩsu kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ wa ene nthĩ ĩnyaĩĩkye ndawa sya kwĩana sivitalĩnĩ ũyũ, ĩkĩtetheesya awau matambũka vo kwĩthĩwa matonya kũkwata ũiiti ũla waĩle. Wycliffe Kyalo na ripoti ĩno. Kũatĩanĩa na ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩ kana mena ĩvinda mathoka sivitalĩnĩ ũũ kũiitwa methĩĩtwe maitũmwa nza wa sivitalĩ ũũ kũthooa ndawa sya kũiitwa kwa kwĩthĩwa sivitalĩ ũũ ũte na ndawa, ũndũ ũla meweta ũmavinyĩe mũno ngalĩkonĩ ya kĩũkwati na ũima woo wa mĩĩ. Yu mayũkĩlya kĩĩo kyoo kwĩ mũvĩa wa ũiiti wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kenda ũĩkĩĩthye kĩla sivitalĩ wa kaũntĩ ya Kitui wĩna ndawa sya kwĩana, na awau maikũtũmwa nza wa sivitalĩ kũthi kũthooa ndawa kw'o. Sivitalĩ ya Kaningo, ithyĩ twĩ na kĩĩo. Andũ ma ũiiti nĩmendaa kuma kwandĩkĩwa ndawa, kwandĩkĩwa maũthi kwa chemist. Lakini kĩtovisi, ithyĩ kĩvu Kaningo ii, ngalĩ ithyĩ nĩtũnwae wa Kaningo. Mũndũ akatasya athi kwandĩkwa ya kwa chemist ndawa, awona chemist. Na sivitalĩ, ĩkũkũna malombe, sivitalĩ kwa Kaningo, atule ne wonse, jende ya Kaningo. Ukatiko mtu akwandĩkĩa, tukatita chai, andũ ma ũiiti nĩmendaa mũno sivitalĩ. Ndĩsalũkĩlya itho ya Athiani kuma Kaningo, ĩla ĩ wodinĩ ya Syaikũlũ, kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Kitui netawa Wycliffe Kyalo. Athiani FM. Na komanda wa maovisa ma volisi kuma Imenti ya Ĩtheo kaũntĩnĩ ya Meru, Simon Mulu, enda ũtongoi wa ikundi sya atwai ma mota sya bodaboda kuma Imenti ya Ĩtheo kwĩthĩwa maikwatĩanĩa na mũvĩa wa ũsesei na kũkũna ripoti kwa mĩtũkĩ yĩla vethĩwa na syĩko sya ũng'ei wa mota. Mulu eweta kana ngwatanĩo yoo na atwai aya ma mota nĩ kũtethya kũĩkĩĩthya ũng'ei wa mota ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa kĩsionĩ kĩĩ nĩwaoleka. Stanley Mutua na ripoti ĩno. Komanda Mulu aineena na ĩthe ya maũvoo nĩwenda ũtongoi wa ngwatanĩo sya atwai ma mota sya bodaboda wĩthĩwe ũimanyĩthya mũvĩa wa ũsesei ĩla vethĩwa na syĩko sya ũng'ei wa mota. I can say about the boda boda. First of all, they are well organized. I'm always in touch with the chairmen of various stages within the Imenti South Sub-County. We also hold monthly meetings to consult each other on how we are supposed to control crime within the area. The boda bodas are also registered in the route which they operate. So any crime committed within that route, we know chairman consult, so that we may know who are these people who are helping criminals to learn or to commit a crime. Nĩ kavindanĩ kau vala ĩngĩ wendaa ũtongoi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Meru ũthũkũme kwa vakuvĩ na silikalĩ ya katĩ na kwĩkĩa mĩtalatala ĩla ĩkũtethya kũĩkĩĩthya vaina kũsĩĩwa syĩko sya mbanga nthĩnĩ wa kwala ila syĩ nthĩnĩ wa Imenti ya Ĩtheo sya wĩnzi wa mavia ma mwako. I can say about quarries. Quarries is whereby most of these areas where drowning occurs. I appeal to members of public to desist from going to fetch water or going around quarries. Second thing, I appeal to the county government of Meru to assist to fence these quarries, that we may have only one inlet and outlet where anybody who is going to that quarry can be seen or be noticed. Ngĩsalukĩlya itho ya Athiani 97.7 kuma kaũntĩnĩ ya Meru, nĩtawa Stanley Mutua. Athiani FM. Nĩ itho ya maũvoo mũthukĩĩsya mwendo wa saa 7 sya mũthenya. Nyie nĩtawa McDonald Omathio, nĩkwendea kwĩthĩwa na mũthenya mũseo.